So y cam nesa, gobeithio bydd y cam nesa yn dilyn lan o'r doi digwyddiad ni wedi gwneud yn Eisteddfod yr Urdd a Eisteddfod Genedlaethol. Ni wedi gweithio gyda disgyblion o ysgolion gwahanol ledled Cymru. A ni wedi gofyn nhw I wneud stwff yn ysgol nhw, newid pethau, newid beth maen nhw moyn newid. Er enghraifft, oedd un ysgol ym Mhordyberem yn moyn wneud swap shop I dillad chwaraeon. Mae swap shop I dillad ysgol yn barod, ond sneb yn rhan I dillad chwaraeon. Oedd ysgolion gwahanol yn moyn wneud fel taith natur tu ôl yr ysgol. Pobl arall yn moyn wneud stwff gyda plastig, ochr plastig neu papur. So mae bob grŵp o bob ysgol wedi dod lan y syniadau. A ni wedi gofyn nhw I bwydo nôl I ni yn y tymor newydd pan maen nhw'n mynd nôl I ysgol ym mis Medi, gyda'r beth maen nhw wedi wneud. Mae rai o nhw moyn creu mesgot i'r gwaith na. So ni'n edrych ymlaen nawr, y cam nesaf, I dilyn lan gyda'r ysgolion na a ffeindio mas beth maen nhw wedi wneud os maen nhw moyn help gyda unrhyw beth arall. A wedyn bydd gwybodaeth dyn ni I casglu I helpu ysgolion arall draws Cymru.